Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Au endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becherita merindang kita sagi agi bisi peluang bisi masa nyadi pagi tu. Bisi peluang tu endur aku nyelepak kediri merindang kita nya kebuah nyau tumu datai sehari tu. Nyadi taja pia aku ngarap ke kita iya ke bisi ba channel tu nulung subscribe, like and share ngambi ke mayuh agi kitai ke dipeda aku duduk ditu. Rindu agi ga aku, rajin agi ga aku becherita ngagai bala kita. Au nya utai ke selalu dipinta aku maya ke becherita tu laban nya meh penguntung aku ke becherita kita deh. Enti mayuh agi kita ditu kira ngasuh jenak dia tulang enggai datai becherita nyuka meda orang mayuh duduk ba ruai. Enda pia ku kita. Uji enti dek tubuh dua berandau da ruai ba kita dia. Nadai entu panjai cherita seduai. Uji mayuh kita begelumu dia nyu bisi betundi, bisi enggau berandau enggau bejaku. Naka lama agi kita dia. Nah baka nya mah aku ke becherita tu neh. Au. Umas meh nya. Nyadi peninga diatu aku terus ka merindang kita nampung ke kita cherita chat ba tusun ke 17. Tusun ke 16 cherita tu dileka ka aku naka bala sida iya ke ngayau ngalah ke munsuh ke betuai ke Sapung. Kenu ko cherita mujur enda sida tu orang ke ari engkari tu tadi deh laban ke bisi begulai enggau bala sida chat deh, bala sida kelanang sigi enggau ugai nya. Nyadi mayuh sida sida jumput sentu minggang bala achuk. Ke batang iya sida tu nemuai kitu kenu ko ukai nemuai ka ngayau tu laban orang tu ngambi Peluang nya meda bala orang bujang nyu kering-kering datai ari menua kitai ke sepiak kitu ngagai Engkari kin. Kenu ku cherita, sida ngena peluang nya lalu ka bebalaska sida serumah ke kala diuti bala sida Sapung tu suba. Udah kala rari meh enda alah tang tu ngapil baru kini. Tang nasib amat mujur sida sekali tu. Semua utai nya laban ke bisi debai achat pemujur nya. Pia deh ko Jimbun ke bejaku tadi. Nyo nama deh malam nya kenu ko cherita. Selaban ke baru datai jenuh sida belelak tinduk deruai. Naka meh orang bujang ke ba rumah nya ke ka nganjung sida iya. Ngabas sida kini indu ba rumah munsang nya. Kenu ko tang bala sida chat enggau bala ke bukai madah kediri bedau agi ka belelak. Pia deh ko sida tu tadi. Nyadi pia mega bala sida iya ke ba rumah nya tentu sida tu enda bangat lama ditu pia deh. Pama nadai utai bukai kerja pulai. Nyadi orang kinu dia nganti penganti, nganti sida nya datai ngabas laban nyau kering-kering. Terubah sida datai suba nadai orang malik kachat udah ninga cherita sida ke ngayau tu. Kenu ko cherita nadai dipeda sida aja ari achat ke chelum ke begerigi mas piak deh. Enda sida tingat ke nya. Nadai ngachau nya. Gamal enda baka ke jai, iya kering berani, idup amat baik nya. Pia deh ko sida iya, ko orang kini endo dia merunding sida iya. Nya tang achat lalu empai ngabas. Nyadi nyau bisi meniga malam sida iya udah datai dia. Nya bendar meh tudah munsang tu. Meransang sida ke datai kia laban pejalai sida endang sigi ngiga utai baka nya deh. Kenu ko cherita dia orang bukai lalu da nyuong ngayap magang-magang lebih agi kelanang sigat kelanang tu suba engka nya iya nyadi kebuah jaku sida dia sigi ugai bala sida jumput anjung magang-magang tang laban indu ba rumah sida nya ka lima iko aja indu dara ba rumah musang nya deh iya ke dara. Nyadi enda entu chukup nya dibagi sida iya. Kenu ko cherita sigi kelanang enggau ugai nya laban ke teleba agi orang ke dia meh debai kelanang tu lalu danyung orang sida nya. Ngabas indu ba rumah nya. Nyadi pia mega anak tuai rumah anak tuai rumah jenging achuk kenu ko cherita pan danyung orang ga becherita sida tu tadi nya orang ke tampak tampak agi rita meh ke danyung kenu ko nya nyadi sida empat nya. Danyung orang magang ngayap ngagai sida Sugi, sida Binjung, sida Sebit, sida Silin. Nyadi anak tuai rumah Munsang nya tadi nadai orang ngayap nya. Kebuah enda ngayap nya laban sida iya ngumbai Achat nya ka kia. Tang danti orang Achat kia enda ga kenu ko nganti penganti meh. Bala sida ke dia. Nyadi meda baka nya. Tak enda kia. Tanya orang achat. Enda ga ngayap kia. Andal enda ati sida tadi ngumbai achat nya ka kia. Tang achat tenang ke but. Pejalai achat kia laban malu ke sida ke bebai kia deh. Malu ke jaku indu sida serumah suba ga. Nya dikingat ke magang-magang. Tang nasib sida kelanang sida sigi sida ugai tu iya ke ngayap kiya tadi nyelai enda ga milih enda engka sida tu bela nganti achat ke kumbai sida raja berani nya ngabas sida tang achat lalu enda nyu enda bulih sida kelanang sida sigi sida ugai tu kenu ko cherita deburu orang pulai meda baka nya nya baru jumput sentu mingang enggau bala uhh lalu ngabas bala sida sugi binjung sebit enggau siling. Nyadi maya nya nganti meh sida iya bela nganti sida achat nganti achat nya ke datai semua nya sida nya bela nyelinting achat magang tang achat enda datai. Nyadi kenu ko cherita maya nya achuk lalu nanya achat bah lapa enti tenda ngabas anak dara tuai rumah nya deh. Pia deh ko achuk. Eh pia deh ko achat ngelak ke kita. Kita ke tambak agi. Aku deh meda. Ukai nya tangkup iya deh ti diburu re pulai agi enda malu aku tu. Pia deh ko Achat bejaku enggau Achuk. Laba aku dek baru patut nangkup nya seduai bela anak tuai rumah. Pia deh ko Achat. Hah anti deh enda lapa deh. Sigi nya meh utai selinting. Pia deh ko Achuk ga. Kenu ko nyo nama deh alu leka ka Achuk meh tudah silin malam nya. Kenu ko cherita laban silin ke dituju empai entu nyengala bulih randau iya. Nyadi iya perlu nguji ngabas anak dara Musang. Nyadi pintu sida Musang sigi enda tambit maya nya. Nya orang bujang ke ba rumah sida Musang dia kenu ko cherita bendar amat ngansak Achat nya. Nyadi achat nyau bekuruh ti enda nganti bala bakih iya ke ngayap. Sida kelanang, sida sigi, sida ugai tu tadi kenu ko nyau nadai meh laban ke malam ke terubah sida kiya tak diburu ra enda entu bulih berandau sigi baka enta sida tu enggai digaga orang kinya lalu enda. Nyadi nyu tinduk begulai enggau Achat deruai dia meda Achat nya enda. Enda ga sida iya. Orang ke ngayap jumput sentu minggang bala enggau Achuk. Ngam tangkup sida iya lima iko indu ba rumah nya. Nyadi maya ke tinduk kenu ko cherita nya baru Achat bisi. Mimpi depadak betemu enggau Apai Migul. Nyadi Apai Migul bejaku enggau Achat, Ih Achat. Ni utai ke disayau ke orang enti deka ngiga indu ke bini. Nya dami kitai. Enti kitai ngambi utai ke sigi dasuh sigi dipadah ke orang. Ukai orang berani, ukai orang kering kitai. Utai kena dasuh orang, utai kena disagi orang, nya ambi kitai baru kitai berani kering. Pia deh ko Apai Migul bejako enggau Achat dalam mimpi. Kenu ko nya, nyadi dani Achat tadi beratika mimpi iya nya. Nyadi iya bisi ninga jako tuai rumah Munsang endang sigi. Ngasuh enti Achat nya ka jadi enggau anak iya deh nadai ensayau tau nya dapat. Bisi jaku Terumah Musang bekenya suba udah ke meda pengering Achat nya. Kenu ko nya nyadi ingat ke nya ingat mimpi iya ke betemu enggau Apai Migul nya. Nyadi meda bekenya kenu ko cherita enda ibuh ku nya au utai ke endang sigi. Dasuh orang amat munyi ku iya. Pia deh ko ila meh pulai aja ga ari tu. Pia deh ko sida chat nyadi nama deh bala sida iya ke ba rumah munsang nya orang bukai ke ngayap tadi baru ka bulih-bulih meh sida iya berandau kenu ko cherita. Tang utai ke nyadi achuk tu ke bulih agi iya ke ngayap anak dara tuai rumah munsang nya tadi. Angka anak dara tuai rumah munsang nya ngumbai nya achat kini laban nama nya nyuka sama bulih tudah achuk nya. Nyadi orang bukai nya bebulih berandau bekenya meh tang achuk. Amat bulih. Pulai pagi nya kenu ku cherita ari nya laun sida iya pansut. Uhh tang bala sida bukai nya kira bisi tengah malam udah ke berandau nya asuh orang mupuk sida iya uhh mulai kediri. Kenu ko laban sigi baka enti kitai baru ngabas ne pia ku deh ukai nya lalu labuh pungu enda bedaun tang achuk tu ke labuh pungu enda bedaun. Uhh nyo nama ne nyo. Malam siti, ngabas baru, nyadi bala sida jumput ngetu, ngetu kediri. Kenu ko, maya sida nya ke ngetu ka ringat-ringat, bala indu ke bukai nya deh, nama enda datai baru pia ko. Angka nya bisi dinga orang kebuah nya ulih tusi ditu deh, ti nadai dinga orang enda patut bisi pansut ba jerita tu. Sida nya keringat meda bala sida jumput sentu minggang bala nya ke enda ngabas. Nyadi ke bendar amat achuk nya achat nya ke lantik orang. Enda ke nya ngabas. Haa nyadi pegila sida madah ke empu ka pulai nyadi nya mega achuk lalu madah ka dara sida pegila pulai debai achat debai kelanang. Pia deh ko nyadi enti deh ka enggau aku nitih ka aku meh pegila. Pia deh ko achuk nyadi dara enda munyi ba ati anang sigi ka. Nyadi pagi pegila udah tembu ngintu diri kenu ko cherita tuai rumah musang meda anak dara tena pansut ari pangking enda munyi maya nya. Sekali udah ke ngintu diri pagi nya dia sida lalu bebai pulai laban udah padah nya meh orang ke merening ngagai sida ke pulai. Sekali maya sida nurun tangga peda anak dara Tuan Rumah Musang lalu nitih sida nya pulai. Tang utai ke nyelai utai ke dikarap Tuan Rumah Musang iya ngumbai nya chat kia tang sekali tu achuk iya ke dititih ke anak dara iya. Nama deh anak dara iya nya tadi Enggau achuk meh, orang bukai nadai ngemai magang-magang. Nyadi sida kelanang sigi pe enda ngemai, achat pe enda ngemai. Kenu ko. Nyadi pemulai sida tadi datai ba rumah sida Damu din, sida bemalam baru dia. Kenu ko cherita, laban angka nya enda ulih terus ngagai rumah sida jenging mulai ke kin meh nya. Nya nyu bemalam dia. Maya sida ke bemalam dia, nyau dek ketawa ke orang sida tu laban orang nemu pejalai sida peda nadai ngemai utai. Ka semina achuk aja bisi. Ngemai tawing detundi orang sida. Kenu ko nya meh tudah selimah iya ke pejuluk indu gantung sengayuh. Kenu ko cherita tak tuchum-tuchum meda sida nya nadai bulih utai sepi asai kin kumbai baka nangkap manuk. Pia deh ko. Enda siko aja ke bulih. Enda patut nadai orang menua nyin. Nya nadai bulih utai. Pia deh ko Selimah. Gaga Selimah tu tadi. Meda sida enda bulih utai lebih agi achat achat deh laban ati iya endang sigi kiya. Tang ingat ke jako tuai rumah Damu suba enda dasuh. Ngugi ke orang anak dara iya ke bejuluk indu dara gantung gantung sengayuh nya deh kenu ko nya. Nyadi laban endang sigi ingat ke mimpi utai ke enda dasuh orang utai ke disayau ke orang nya patut dambi kitai pia deka Apai Migul bejaku enggau Achat tu. Nyadi. Maya sida nya ke mandi lemai kenu ko cherita, manah ga sida tu lalu bebebai indu ke nitih kachuk ti bai sida begulai mandi ga seretai nyadi enggau ga tudah achuk nya. Kati ku enda deh bini iya meh nya nitih ke iya tadi lalu enggau sida mandi. Angkat enggau magang orang. Nyadi maya nya peluang achat Nundi indu dara gantung sengayuh. Kenu ko cherita nya nyadi balat merandau seduai betundi enti deka enggau kami pegila pulai enti amat ka aku nitih ka aku meh. Pia deh ko Achat nundi Selimah nya tadi. Kenu ko nya. Nya nama pulai mandi nya kenu ko cherita amat tak nyau lain pendiau Selimah. Enda baka ngelama tu dipeda apai enggau indai iya. Nyadi orang bukai baka nya meh. Iya selama tu ke merah endar Selimah tang sekali tu tak nadai memunyi. Nyadi nama deh pagi siti kenu ko cherita laban sida enda madah kediri pulai pegila enda lama sida ditu semalam aja peda. Maya ke pulai nya, Selimah endang udah tengah laman din pagi nya nganti pemulai sida Achat nya. Sekali maya orang nya pulai iya perlu nitih. Nya meh kenu ko cherita Damu enda tepansut ke jako tuai rumah Damu nya laban iya meda anak iya tak nitih ke Achat. Nyadi Achat tu endang. Temu kering tegal. Nadai jako enda berani gia bejako. Enti orang bukai sigi balat jako tuai rumah Damu tu. Nyadi maya nya Achuk enggau Achat bela bisi naban. Nyadi pulai sida iya ari nya kenu ko datai da rumah din nadai meh sida tu nama-nama laban ke. Pulai ngiga indu. Nyadi bala sida serumah ke meda orang tu nyu ngemai tawing. Anak tu rumah ngemai tawing ke. Achat pun ngemai tawing enggai enda munyi agi. Sida injut, sida lada, sida pagi, sida sulah. Kenu ko laban tu ari peransang sida iya. Jaku sida tu suba betundi ka sida ke orang nya. Tang sida nundi orang uhh nya nyadi ke peransang orang nya lapa deh. Enda kita kena ngempu ke. Nyu pepelik leka mata sida iya. Kenu ko. Nyadi datai sida derumah dia naka meh pengaga sida serumah dua iko orang ke nebai sida iya. Au tuai rumah jenging kenu ko cherita nyau bulih menantu ga iya. Pia mega Seliong Simah kenu ko cherita nyau bulih menantu. Nyu bisi ipar metudah sendi ke dia. Kenu ko nya, nyu gaga nyu bisi orang ngintu enggau begulai enggau sida dia. Nyadi pengawa sida nya diterang ke ba rumah jenging dia lalu disertai ke achuk enggau achat nya tadi diterang ke orang. Kenu ko. Maya orang ke beterangka sida nya ba rumah nya tak ensingut-ensingut mulut sida injut sida lada pagi enggau sulah dia. Kenu ko nya nyadi macham ga jaku sida nya enda nemu reti utai tundi enda nemu jaku amat pia deh ko utai ke demut-mut ke sida utai ke dipuchau sida iya. Kenu ko munyi Melanau Nimau Bangkung ko orang nya. Nyadi. Nya ke dikumbai orang rusa kaki tangga enda dintu chit tisi langit nya ke dasu. Pia deh ko jaku indu sida serumah nya kenu ko pedih ati laban orang nya raja berani ngapa enda nemu jaku tundi pia deh ko sida iya nyadi ngurang tu tadi. Endang nyadika peransang jaku sida nya. Nya kebuah enda ibuh sida serumah nya. Nya. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida ba rumah jenging dia. Kitai nyu pulai baru ngenang tuai rumah damu laban orang ke ngambi anak dara iya nya tadi enggai nyadi ngasuh iya Mansut ke jaku jai. Laban ingat ke budi nya ga agi ga inya kering nyadi bini iya ke lumpuh suba. Iya nya ga ngerai ke iya nyadi nadai ngawa pia deh ko tuai rumah damu. Au enti bisi nama pengawa ke enda alai intu enda alai gaga enda alai kereja padah ga din baka ke ditu meh nya. Baik ukai nya tebunuh ukai nya munsuh ke naban ke. Pia deh ko tuai rumah damu nadai jako meh nya enti tak jadi enggau orang laki ke sengapa. Nadai rita nadai nama. Nyu malu ga aku. Betul meh nya. Pia deh ko. Ka peda nadai jako bukai disebut kenu ko cherita. Nyadi orang ke ba rumah jenging din laban ke meda achuk enggau achat nya kira baru meh seduai tu ke bulih tawing sida jumput tu enda pedih ati amat enda bulih kenu ko tang sida tu bisi peransang ngagai achat enggau achuk. Nyadi sida nya bumu muak pangan diri enda patut udah bisi tawing baru lalu nadai runding ka mindah madah kediri kitai tu raja berani ngambi ke sida ke meda utai ke dikereja utai digaga kitai pia deh ko bala sida jumput nundi achat enggau achuk. Nyadi enti orang meda utai ulih utai taban kitai ila meda teminching pala pulai. Nyadi nadai nadai agi jaku apai indai orang indu meda sida ke debai debai kitai pia deh ko orang nya betundi nya deh ngagai sida achuk enggau achat nya tadi. Nyadi kenu ko cherita jaku munyi nya pan. Tau nyadi ke peransang achat enggau achuk meh nya. Nyadi meda baka nya barang ku kita munggal enti kita amat ka ngemai kitai mindah. Pia deh ko achat tang kini tunga kitai dibai kita deh. Pia deh ko achat nanya sida ndai kami tu. Ngemujul ke iya aja. Kini ke tunga nya tak ni ku dek nya acha. Iya dek ga sigi orang ke dikarap kitai ba rumah tu. Pia deh ku sida iya. Nya seduai ke baru bulih tawing kati ku enda. Ngambi ke bini seduai meda pemerani penegal pengering enda lebu sida nya tak nitih ke seduai. Lebih agi anak tuai rumah damu tak bela anak tuai rumah tangkup seduai. Pia deh ku orang undi. Seduai nya tadi amat enda ga neh. Enda kitai ingat ke nya selimah tu anak tu rumah ke nya tu rumah damu. Nyadi ngachuk nya tadi anak tuai rumah munsang ga pama amat pama dua iko tu. Nyadi meda baka nya kenu ko. Dia meh seduai amat tak nyau isin ge ati seduai iya ka ngayau. Au enti baka nya nganti ke menua chuk berunding kini ke tunga. Laban iya ke ngelama tu tak nadai entu nyamai musuh ke tunga kiya. Galau dulu awak ke sida nyau tumbuh bauh baru nya baru kitai ngalah kiya baru ngiga ke bukai. Pia deh ko. Achat bejako enggau sida ai dia. Kenu ko cherita nya, nyadi nama deh sida iya lalu mutus kaum diri ka. Udah nya baru sida iya berandau enggau orang ketuai ba rumah sida dia. Nyadi orang ketuai pan madah diri ka ga lama udah nadai mindah. Nyadi pia mega sida lalu nesau orang Rumah Giling. Kenu ko cherita, nesau orang Rumah Giling, nesau bala sida Rumah Damu, orang dia ka magang enggau sida tuai biak nya sekali tu. Nyadi sida iya nanya, kini ke tunga kitai dibai kita mindah. Pia deh ko. Achat meh orang betanya laban orang dia nyudah. Nemu achat magang. Nyadi achat madah sida iya, kitai ngejung bala entua chuk ba engkari kin. Kin ke agi balat enda berita munsuh ke mayuh kering tegal. Pia deh ko Achat bejaku enggau sida iya dia. Nyadi datai din kitai awakka bala sida iya nunjuk kitai ni ke patut dalah ke kitai. Pia deh ko Achat tadi. Nyadi achuk kenu cherita gaga meh laban ke nuju ngagai Entua iya kin deh, kati ku enda gaga deh. Nyo. Nyadi nama deh, timpuh sida iya enda lama, setarang nya endur nyendia kediri laban utai ke endang bisi magang, chukup maya setarang sida iya bejalai nuju ngagai menua sida tuai rumah Munsang kin. Nyadi datai din kenu ku cherita nyo tekenyit, orang ke ba rumah Munsang meda pemayuh. Sida ai datai terubah amat kad kumbai sida ai munsuh tang belaban achuk dulu deh seduai achat kenu ko cherita nyadi sida ai meda nya enda sida laban orang nya datai dia ukai tak baka ke ka ngelaban mayuh orang tengah laman enda meh dipantap sida ai ari nya sida iya lalu dikangau ke orang niki ba rumah nya. Datai ba rumah nya nya sida iya madah ke pejalai diri. Ka ngejung kita kitu ngemai kita ditu mindah. Pia deh ko bala sida achat sida achuk. Kenu ko amat gaga amat orang dia nya iya meda pemayuh orang ke debai achat enggau achuk. Kengka bala sida ke datai kia suba enggau magang-magang. Kenu ko cherita nya meh baru sida sugi sida binjung sida sebit silin gaga magang meda orang ke ngabas sida suba pan bisi. Datai kia. Nyadi sekali tu penatai sida iya ngena ngepan kena ngayau. Berupai kering berupai tegal siga sida da peda orang nya bepasuk ke simpai magang-magang. Nyadi nyu ngasuh sida tu isin agi. Kenu ko nyo nama deh tuai rumah musang lalu berandau enggau sida kia semalam-malam. Nyadi sida tu pia ga nanya dini munsuh ke berita iya ke. Tegal kering iya ke balat enda ngachau kita menua tu kiya ke tunga kitai nemu kiya pia deka bala sida iya ke datai debai sida achat sida achuk tu tadi kenu ko tuai rumah musang lalu bejako asai aku iya ke semak tu angka nadai agi ke berita iya ke temu kami berita suba endang sida sapung. Munsuh ke betuai ke Sapung. Tang nya udah ditemu lebuh maya kami ke mindah begulai enggau sida chat suba. Pia deh ko Tuai Rumah Musang, tang enti ka ngiga nembiak redak iya engka nya bisi iya ke kin agi jauh agi tau ga. Nguji ngapa. Bisi munsuh menua tu enda baka ke nadai. Tang meh iya ke nyengala temu kering tegal. Udah suba pia deh ko pala udah debai achat. Suba pia deh ko sida iya. Ya. Nyadi meda baka nya tak kini pemai dek kami tu. Kami ke udah datai ditu. Pia deh ko bala sida ke ari menua sida chat tu. Kenu ko nyadi sida dia lalu berunding kini ka debai. Nyadi nyau ke puas sida ke berunding dia tuai rumah Munsang lalu nyebut uhh. Kin asai aku agi pama enda kin tang meh jauh ke palin kin kitai. Pia deh ko tuai rumah Munsang bejako enggau sida iya. Nyadi tekenyit sida tu tadi enda kala ga sida ninga palin deh. Nyadi tuai rumah Munsang ngemai sida ke palin enda nemu dini menua nya amat bisi ke enda enda nemu aku tu semina macha aja au. Nyadi. Kenu ku cherita deputus sida ke palin tang pejalai jauh. Pia deko tuai rumah Munsang. Eh jauh enda jauh tuju kitai enti kin enda kala duji kita laban menua nya jauh. Jarang ga kami ngenatai kediri kin tang din sigi temu mayuh munsuh kin. Pia deko. Tuai rumah Munsang nyadi diputus sida ke palin kin jam kitai mutus ke kitai 30 minit. Ninga au cherita chat ba tusun ke 17 leka ke ditu. Nyadi tusun ke 18 dinga kitai baru au bisi enda utai dabas sida ke palin kin ila kitai ninga au. Nyadi peninga au arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.